Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין יוד סעיף אינמיטן סעיף ז'. So, איך קום יעצט פון די Chinese acupuncture, וועגן די allergies און די what's it called, so די עולם וועט decide ן מארגן אויב ס'איז געווארן בעסער אדער נישט. איך זאג נישט אז מ'מעג גיין, איך זאג נאר איך בין געגאנגען, און די עולם וועט decide ן אויב ס'העלפט. Okay, so מ'האלט אזוי, מ'האלט אינמיטן דא, א מענטש האט א א הויזן, וואס אונטער זיין הויזן האט ער א pocket, און די הויזן pocket האט מען געזאגט איז אנדערש אפשר ווי די pocket פון די העמד, ווייל די הויזן pocket איז פשט אז ס'איז צוגעבינדן צו די צו די הויזן מאכט מען א לאך און ס'הענגט אויף דעם א א זאך פאר זיך. און דאס האט א דין אז די pocket האט א דין אזויווי א בסיס, טארסט נישט אריינלייגן דיין הענט אין די טאש, אבער די הויזן הייסט נישט קיין בסיס און דו מעגסט נוצן די הויזן. דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן ס'איז נישט געווען שכח, אפילו האסט געטראכט אז געוויס וועט דארט זיין, וואס איך ווייס אין די הויזן ליגט אויף זיין בעט, ער האט עס געלאזט דארט whatever פון פון די מקווה צו איך whatever, קען ער עס גיין יעצט רוקן נארמאל, דאס איז נישט קיין פראבלעם. די שאלה איז געווען צו מ'דארף עס ארויסשאקלן אדער נישט, איז די דין אז מ'דארף לכתחילה אויסשאקלן, אבער וואס אויב א מענטש let's say טרעפט זיך, ס'קען זיך טרעפן אין א פלאץ ווי ער קען נישט, ער דרייט זיך מיט זיין הויזן אינמיטן גאס, הא? That's it. איז אויסשאקלען לכאורה איז א פסידה, א גרוי right, אדער מ'וועט אים גנב'נען, איז דעמאלטס א גרויסע פסידה, איז בעצם, יא, אונז האבן שוין געזען אביסל די דין, מ'גייט אויך זען סעיף ח' אויך דעם אז ווען אז ווען מ'קען נישט מנער זיין איז דא א היתר אז אויב ס'איז נישט קיין בסיס מעגסטו ווייטער גיין. מנער זיין ווען ס'איז נישט קיין בסיס איז נאר לכתחילה אויב דו קענסט, אויב דו קענסט נישט איז נישט. שוין. און אויך וועט צוריק קומען צו זיין שאלה וואס ער האט געהאט, די רבי יוסף from פלארידע, ער האט געהאט, ער האט געזאגט עס איז געווען אמאל א שאלה מיט א, איינער האט געלייגט, הא? אויף די בענקל, יא. So מ'וועט זען אביסל אז וועגן דעם שאלה היינט אויך וועגן לגבי דבר שיש לו מתירין, און ס'איז שייך ביי מוקצה אדער נישט. זאגט דער הייליגער רמא, אונז האלטן ביי סעיף קטן ל', so וואס איז געשטאנען נאכאמאל רמא, כ'וועל פשוט איבערחזר'ן די רמא די חלק, איז געשטאנען אזוי, אז א מענטש האט א כיס, איז תפור, נעם עס ארויס, אויב מ'האט שוין ארויסגענומען פון דארט מעג איך רוקן די בגד, ווייל ס'איז בטל, און ס'איז בטל, די כיס איז בטל לגבי די קלייד. און איך זאג נישט אז ס'ווערט בטל, הואיל אז די געלט איז נישט אויף די עיקר בגד, ס'הייסט אפילו אויב די געלט איז יא דארט, אבער טוה עס נישט אן אין שבת האט ער געזאגט, ווייל כ'האב מורא ס'וועט ארויסגיין מיט דעם, ס'דא א נייע חשש ס'וועט ארויסגיין, אבער מוקצה איז עס נישט, און נפקא מינה איז, let's say אז דו גייסט שוין מיט דעם, קענסטו ווייטער גיין, שוין שוין ארויס, now וואס? Right? ס'הייסט, כ'רעד נישט אלס טראגן, כ'רעד אלס לאמיר זאגן פלאץ ווי ס'איז דא דא עירוב, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון הוצאה, איז דא א פראבלעם ווייטער פון די מוקצה, עסטו האבן די שאלה ווייטער פון מוקצה, מ'האט געזאגט אז דו קענסט לכאורה ווייטער גיין אויב ס'נישט געווען קיין ווייל ס'הייסט נישט אז ס'ליגט אויף די עיקר בגד, אבער אויב ס'וועט ליגן אין דיין העמד טאש, עסטו האבן א חיוב עס right there and then ארויסצואווארפן פון דיין העמד, ווייל ס'הייסט אז ס'ליגט אויף דיין בגד און דו טארסט נישט רוקן קיין מוקצה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל'. הואיל כלומר דהכיס אינו תפור לאורכו בבגד. ס'הייסט כ'האב געזאגט עפעס, איך ווייס נישט הונדרעט פראצענט אמת כ'האב געזאגט, ווייל ס'איז דא א צד אז אז ס'ליגט אויף, ווען עס ליגט ממש אויף מיך, אפשר הייסט עס א טלטול מן הצד אדער טלטול בגופו, ווייל איך רוק עס סך הכל מיט מיין גוף, נאר ווייל דאס איז נארמאל די וועג צו רוקן, אפשר נישט, so כאפ ארום מיט איך לאז דאס בספק, okay? איך וויל נישט קיינער זאל שרייען אויף מיך. הואיל, סעיף קטן ל', הואיל כלומר דהכיס אינו תפור לאורכו בבגד, אלא פיו תפור לבד תפור, די מויל, והוא כולו תלוי ס'הענגט, אזוי ווי א הויזן טאש, דאם היה כיס כולו תפור בבגד, אזוי ווי א העמד טאש, אמרינן דכל הבגד נעשה בסיס, ואף דהכא מיירי בשכח, מכל מקום, מכל מקום על כל פנים היה צריך לנער מתחילה מהמקצה, כדלהלן בסימן ש"ט, סעיף ד', מה שאין כן כשהכיס תלוי, ווען ס'איז אזוי ווי א הויזן טאש אין צריך אפילו ניעור מתחילה, ויש מחמירין וסוברין דגם בזה צריך ניעור לכתחילה, און לכתחילה נעמט מען אזוי אן אז מ'זאל יא לכתחילה אויסשאקלן, אויב דו קענסט קענסט נישט קענסטו נישט. האסט מורא מ'וועט גנב'ענען אדער א מענטש האט אסאך געלט, אזא מין זאך. ל' הואיל אז די געלט איז נישט אויף די עיקר פון די בגד, איז געשטאנען דא אז ס'איז מותר. כתב מגן אברהם דדווקא שהפה הכיס תפל לבגד, אז אמרינן דהוא בטל לגבי בגד, וכן כשיש מעות תוך תיבה בשולחן. וואס איז די דין אז א מענטש האט א טיש, און שקורין טיש קעסטל, האט א drawer, וואס די. די drawer האט געלט אינעווענדיג, מוקצה, ואסור בענין שאי אפשר להוציא לגמרי מן השולחן, אזוי ווי רוב פון אונזער drawers, קענסט נישט ארויסנעמען די drawer אינגאנצן, right? ס'בלייבט אביסל, חוץ אז די מענטש, איך ווייס א מענטש האט אסאך פון די אלטע, קענסט אדער יא אזוי ווי דו זאגסט פלעסטיק וואן, אדער ס'איז דא אלטע וואס זענען נישט ווייס איך וואס היימישע געמאכטע מעשה, עס קומט יא אפשר ארויס, אבער usually ס'בלייבט דארט, דאס ער רעדט פון א פאל ווי ס'בלייבט, אין אנדערע ווערטער ס'האט עס א חלק פון די טיש, ואסור בענין שאי אפשר להוציא לגמרי מן השולחן ועל כן נתבטל עיקר השולחן, אבל כשהכיס מלא מעות כשר לבגד, so וואס ליגט איין אז די די טיש קעסטל איז בטל לגבי עיקר השולחן, אבל כשהכיס מלא מעות כשר לבגד, כשר מיינט א נייער פאל, ס'איז נישט צוגענייט אזוי ווי אונזער הויזן, ס'איז צוגעבינדן let's say מיט א שטריק, ער מאכט א קשר. הוא כלי בפני עצמו ואינו בטל לגבי הבגד. בטל מיינט ווען דו האסט א שוואכערע זאך וואס ווערט כאילו צוגענייט צו די עכטע זאך, אבער אויב ס'איז סתם א כשר מיט מ'קען עס אויפמאכן און נוצן פאר א בערזל צו אזא מין זאך, ער האט יא חשיבות בפני עצמו. וכן תיבה אם יכולין להוציא לגמרי מן השולחן, קענסט יא ארויסנעמען די drawer, אזוי ווי דו זאגסט א פלעסטיק drawer, פלעסטיק זאך אדער אזא מין זאך, ואם כן, כל אחד ואחד כלי בפני עצמו, ולא נתבטל לגבי השולחן, ממילא אסור לטלטל הבגד והשולחן אז נישט מעגן רוקן די טיש אדער די בגד, עס איז א מענטש האט אזא מין טיש טאר ער נישט רוקן די טיש אין שבת, שהם נעשה בשר למעות, שהניח את המעות בו מערב שבת על דעת שיהיה שם בשבת, אם לא, שמונח על השולחן דבר היתר חשוב יותר, ונעשה שולחן בסיס לא, וכמובן בסעיף ח', דאס האבן מיר שוין געהאט געלערנט די הלכות אז וואס איז אויב ס'איז דא א היתר אויך אויפן טיש, עט די טיש הייסן אז ס'האט א היתר מיט א איסור, און אויב די היתר איז מער חשוב, איז די דין גייט שטיין אין סעיף ח' אז ס'איז מותר צו רוקן, ואם שכח ליטול מערב שבת, על כל פנים צריך מדינה נייר מתחילה. אך, אם יש בתוכם רק איזה פרוטות, וואס איז אויב ס'איז דא אין די drawer אפאר pennies, איז בטלים לגבי הבגד והשולחן, דאין אדם מבטל בגדו ושולחנו בשביל איזה פרוטות, דא שטייט חיי אדם שטייט א חידוש, א פאל ווי ס'איז נאר דא זייער זייער שוואכע זאכן, ווי למשל אפאר פרוטות, וועל איך נישט זאגן דיין גאנצע הויזן ווערט בטל, ווייל די ווארט איז בטל פשט ס'איז משתמש דאס, אה, קיינער טראכט נישט פון דריי pennies דארט וואס איז דא, so ס'ווערט נישט א בסיס, ס'איז נישט משתמש די דריי pennies, that's it, ס'איז נישט גענוג חשוב ממילא ווערט עס נישט גערעכנט אז ס'איז משתמש די זאך. עוד כתב, דנראה לי, דדווקא שהתיבה שבשולחן היא מיוחד תמיד למעות או שאר דבר מוקצה. אבל כשהתיבה תלויה בשולחן עשוי תמיד להניח בו לחם וסכינים ואירע שהניח בו מעות אפילו אין בו לחם וסכינים אף על פי שהטיש קעסטל ודאי אסור לטלטל, יעצט ליגט דארט געלט. געווענליך נוצט ער די זאך let's say פאר ספרים, היתר'דיגע זאכן אדער ברויט. יעצט האט ער אריינגעלייגט געלט, איז די די איז די drawer אליין איז א פראבלעם. אבל הטיש קעסטל ודאי אסור לטלטל, אבל מותר לטלטל השולחן, שהרי גם הטיש קעסטל היא בעצם כלי שמלאכתו להיתר, ואם כן נעשה שולחן בסיס לאיסור להיתר וצריך עיון. וואס איז צריך עיון? ווייל ס'איז אביסל א שווערע ווארט, דאס איז אויך, דאס איז ווייטער חיי אדם. ס'איז א חידוש פון א חיי אדם, ער טענה'ט אזוי, דו האסט א לעדל, די לעדל געווענליך נוצטו פאר היתר, איז אפילו די שבת האסט עס גענוצט לאיסור, איז די שבת איז א בסיס, זאגט ער ניין, אבער וויבאלד די לעדל געווענליך נוצטו להיתר, עט די טיש הייסן א טיש וואס איז בסיס סיי לאיסור און סיי להיתר. ווי איז דיין היתר? די היתר איז די לעדל. איי די וואך שבת טארסט נישט רוקן די טיש, די לעדל ווייל ס'איז א בסיס פאר די געלט, אבער געווענליך נוץ איך עס הייסט א היתר. ס'איז א שטיקל חידוש, לכאורה דאס איז די צריך עיון פון די משנה ברורה ווייל ס'איז א שוין. זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, סעיף ח', סא ס'גייט זיין א דין, כ'מיין אויב איך געדענק גוט גייט מען יעצט רעדן דא פון א דבר שיש לו מתירין, דבר שיש לו מתירין מיינט א זאך וואס גייט זיין מותר, ווי למשל חמץ איז יעצט געווען, חמץ אויף פסח קען זיין ס'הייסט א דבר שיש לו מתירין, מוצאי פסח איז מותר, שבת, א זאך וואס איז אסור אין שבת. ס'איז א איסור דרבנן, יא okay, ביסט גערעכט. עס קען זיין אפילו, איך מיין אז די ש"ך האלט אז אפשר, ער ברענגט מיין איך אז אפילו א נדרים, א נדר וואס מ'דארף עפעס טוהן פאר דעם, right, דארפסט מתיר נדר זיין כדי עס זאל ווערן אויס, אפשר הייסט אויך דבר שיש מתירין. בקיצור, ס'איז דא א דבר שיש מתירין איז דא א חומרא, א זאך וואס גייט זיין מותר איז שווערער מבטל צו זיין, ס'האט אנדערע דינים, ווייל איך זאג דיך, עד שתאכילני באיסור תאכילני בהיתר, וואס דארפסטו יעצט זאגן ס'ווערט בטל ס'איז מותר, ווארט אז ס'זאל זיין, ווארט צו עסן, צו טון די זאך, whatever ס'איז. בהיתר. so די שאלה וואס ער האט געפרעגט דא ביי א בענקל, בעצם גייט אביסל אריין אין דעם שאלה. די שאלה, איך האב א בענקל, עס איז געווארן אסור. יעצט האט זיך אויסגעמישט מיט אלע בענקלעך פון אלע פון די גאנצע זאל. right? so אונז האבן געהאט א צד, אונז האבן שוין גערעדט, ער זאגט אז קען זיין די בענקל איז קיינמאל נישט געווארן אסור, ווייל די ס'האט קיינמאל נישט באלאנגט פאר די פרוי וואס האט אנגעצינדן דארט. חוץ אויב מ'האט געבעטן רשות פון אדער פון די בעל הבית פון די זאל, אדער פון די וואס האט געדינגען די זאל. איך ווייס נישט ווער הייסט די בעל הבית, איך בין נישט אליינס נישט זיכער. איך וואלט געמיינט אז אפשר דער וואס האט געדינגען די זאל. אזוי וואלט איך געמיינט, אבער I don't know, מוז נישט זיין. so, איינער האט געצינדן דארט, קען זיין די גאנצע עולם האט מסכים געווען, אבער אויב דו האסט נישט געבעטן רשות, בין איך נישט זיכער בכלל אז ס'ווערט אז ס'ווערט אסור, אבער לאמיר זאגן אז יא, okay, ווייל ס'איז האבן געהאט געזען ס'דא, לאמיר זאגן ר' אלישיב האט געהאלטן אז א פרוי האט יא זעלבע דין אזוי ווי די מאן, אז זי קען אסר'ן אלע די זאכן וואס זי האט רשות צו נוצן. so אפילו אויב יא, איז דא א שאלה פון הייסט א דבר שיש לו מתירין, זאג איך צו דאס ווערט בטל אדער ניין? ווארט ביז מוצאי שבת. שוין, וואס איז די צד אז נישט? okay, לאמיר ערשט אנקומען דעם וואס האט שוין געטרינקען. יא, מ'דארף געדענקען וואנען איך דארף זאגן די צלח, צוריק קומען. זאגט דער הייליגער מחבר, כלי שיש בו דבר איסור ודבר היתר. א, כ'האב א כלי וואס האט סיי איסור און סיי היתר. איז מותר לטלטלו, כגון, מחתה, א מענטש האט א אזא shovel וואס מ'פלעגט נוצן ארויסצונעמען די אש, שיש עליה מבעוד יום אפר, שמותר לטלטלו לכסות בו רוק או צואה, קען איך עס רוקן צו צו נוצן די אפר צו באדעקן רוק אדער צואה, ויש עליה גם כן שברי עצים, ס'איז דא העלצערלעך דארט, וואס די העלצער קען איך נישט נוצן, און ס'איז מוקצה, שהם אסורים בטלטול, מותר לטלטל המחתה כמו שהיא, מיט די שטיקלעך מיט די מוקצה אויף דעם, פארוואס? ווייל איך קען עס נישט צוטיילן גייט ער מסביר זיין, כגון שדבר המותר חשוב מדבר האסור, די אפר איז מער חשוב ווי די העלצער, אבער אם דבר האסור חשוב יותר מדבר המותר, איז בטל היתר ואסור לטלטלו, וטעם ההיתר טלטול זה, משום דלא אפשר למנקט קיטמא לחודיה, איך קען נישט אראפנעמען די היתר אליין אדער די איסור אליין, אבל אי שדי ליה אפילו, I'm sorry, אפילו אי שדי ליה מהמחתה, אפילו דו גיסט עס אראפ פון די shovel, עס נישט קענען קיינמאל צוטיילן, so ווייל איך קען עס נישט צוטיילן, ס'איז צו שווער, ס'איז דא אזא סאך קליינע שטיקלעך, צו שווער, זאג איך לאז עס, נעם עס וויאזוי ס'איז. או אם צריך למקום המחתה, ס'הייסט ווייטער, דא רעדט מען א פאל ווי ס'איז בעצם איז עס א דבר, ס'איז א מותר'דיגע shovel, ווייל די shovel איז אויך היתר, ס'האט דא היתר אויף דעם, שעה איז נאר געווען צו לכתחילה האסט א חיוב עס אפצושאקלן, תירוץ איז ווייל ס'איז צו שווער דארף איך נישט, או אם צריך למקום המחתה, איך דארף עס ווי די די פלאץ, קענסט נישט זאגן גיס עס אויס איך דארף די פלאץ, ואם אינו צריך אלא לגוף המחתה, אבער אויב איך דארף נאר די shovel אליין, איז לא יטלטל כמו שהיא, אלא ינער האפר ושברי העצים במקום ויטול המחתה, אויב דו דארפסט נאר די shovel, גיס ביידע אראפ און נעם נאר די shovel, וכן אם יכול לנער האיסור לחוד, ינערנו ולא יטלטלנו עם ההיתר. חזר למימרא ערק שהיה היתר עם האיסור מבעוד יום, ביידע איז שוין געווען ביום, אבל אם היה איסור לעליו לבד, אויב די איסור איז געווען אליינס דארט, קומט דאך אויס אז בין השמשות איז געווען א בסיס נאר לאיסור, איז לא מהר מה שהניח אצל ההיתר בשבת, ווייל ס'איז מיגו דאיתקצאי איז געווארן גע'אסר'ט און ס'ווערט שוין נישט נאכאמאל היתר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ל' בית, שיש עליה מבעוד יום, לאפוקי אם הסיק בשבת. ס'הייסט די אפר איז געווען שוין דא ערב שבת, ס'הייסט די היתר. לאפוקי אויב כ'האב אנגעצינדן פייער אין שבת, א מענטש האט געהאט א fire place, דאסור בזה לכולי עלמא משום נולד, די אש וואס ווערט יעצט הייסט נולד, דנעשה מעשה חדש מעיקרא עצים והשתא אפר, און ממילא ווערט עס מוקצה איז אסור, ואם נתערב אפר המותר באפר האסור, כ'האב צוויי, כ'האב די היתר'דיג וואס איז שוין געווען דארט ערב שבת פון די פייער וואס איז ערב שבת, און יעצט האב איך גענומען נייע אפר וואס זענען אין שבת, און והאיסור לא היה ניכר קודם שנתערב בטל ברוב, אויב די איסור איז קיינמאל נישט געווען ניכר, מען האט קיינמאל נישט געזען די איסור פאר זיך, ס'הייסט לאמיר זאגן איך האב א פייער וואס ברענט אויף א shovel, און ס'איז דא דארט אפר, און ס'איז דא די פייער ליגט אויף די אויף די אלטע אפר, און ס'ווערט פארברענט, און ס'ווערט ס'גייט גלייך אריין, ס'איז קיינמאל נישט געבליבן פאר זיך די די איסור, איז די דין אז ס'ווערט בטל ברוב, דאם היה ניכר, אויב מ'האט יא געקענט זעהן, ס'הייסט ס'איז געווען צוויי אנדערע זאכן און לעצטנס ס'איז געווארן איינס, איז די דין איז קיינמאל א דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל, דעמאלטס וועט זיין די פראבלעם פון א דבר שיש לו מתירין, אפילו באלף לא בטל, ס'ווערט קיינמאל נישט בטל אפילו אין טויזענט, מוקצה יש לו מתירין בערב, ביינאכט, ווארט ביז ביינאכט. לאמיר זעהן צו ער ברענגט עס דא. איך זעה נישט דא ער ברענגט, ער ברענגט ער רעדט פון וויין, ער רעדט פון זאכן וואס רינט פון איינער צום צווייטן, די שאלה צו מען זעט, ער ברענגט נישט די פאל, okay וואס וועט מען שוין זען, כתב חיי אדם נראה לי דמים הנוטפין מאילנות בימי ניסן, אסורין גם כן משום נולד, די וואס רינט פון די ביימער בימי ניסן, יא איך האף טאקע די עולם didn't forget to make די ברכה אויף די בוים, אויב יא קען מען נאך אפשר, אפילו יש אפילו יש כבר קלויים מים מערב שבת שנוטף לצורך אפילו הכי אסור. דלא אמרינן בזה דבטל דהא כל דהא טיפה הנופלת היה ניכר קודם שנתערב במים וקיימא לן דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל. ווייל דארט רעדט מען ס'רינט let's say א זאפט אדער אזא honey אזא מין זאך פון די בוים. און ס. יא. maple syrup קומט פון ביימער? okay, didn't know. די tree? ס'דא א tree וואס הייסט? okay. שטריק אזא זאך צו צו מקבל זיין. okay, very interesting. so so אז ס'רינט אריין די אלע זאכן, so זיי טענה'ן, די עולם טענה'ט דא אז וואס? אז די maple tree טוט מען אזוי, ס'הייסט אויף צו א לייגט מען א bucket דארט, ס'רינט אריין, זאגט ער אויב ס'איז געווען דארט ערב שבת, איז אז יעצט רינט אריין מער, זאגט די חיי אדם, דאס איז זיין מוקצה, פארוואס? ווייל בשעת ס'רינט אראפ, ווען ס'קומט ארויס די נייע maple syrup פון די tree, די נייע איז געווען קענטיג פאר זיך, ס'איז געשטאנען פאר זיך, און יעצט ס'ווערט אריינגעמישט האט עס די פראבלעם פון נולד, און ס'ווערט נישט גלייך אויסגעמישט, ממילא עט האבן די דין פון א דבר אפילו באלף לא בטל. אויב ס'ווערט גלייך אויסגעמישט קען עס קיינמאל נישט ווערן פאר זיך און צו ווערן בטל, וועל איך נישט זאגן אפילו באלף, דאס איז די דין. okay, so צוריק צו אונזער שאלה, אונז האבן געהאט א שאלה מיט די בענקל, די תירוץ איז דא א צלח, וואס די צלח האלט, סא די צלח איז די נודע ביהודה, נודע ביהודה האלט, עס איז דא וואס דינגען זיך מיט אים אבער אזוי האלט ער, און איך מיין אז אזוי האב איך געזען אז מען נעמט אן, ער האלט אז ס'איז דא א זאך, דא שיש מתירין מיינט אזוי, let's say דו האסט א א חלה, let's say אויף פסח, לאמיר זאגן יא, מוצאי פסח קענסט עסן אדער היינט אדער מוצאי פסח, לאמיר זאגן קענסט האלטן פריש, אבער אויב דו האסט א השתמשות פון א כלי, למשל זיצן אויף א בענקל, איך קען זיצן היינט, און איך קען אויך זיצן מארגן, איך קען אויך זיצן מוצאי. צו זאגן אז ס'איז מותר מוצאי שבת, דאס הייסט נישט קיין דבר שיש מתירין, איך זאג דיך, ווען זאג איך דבר שיש מתירין, אנשטאט צו נוצן היינט, נוץ עס מארגן. וואס דארפסטו, וואס דארפסטו עס יעצט עסן? עס עס מארגן. אבער אויב דו רעדסט פון נוצן, איך קען סיי היינט און סיי מארגן און סיי איבערמארגן. מען רעדט דא פון א שטאם. right, איך דארף עס יעצט האבן. so די השתמשות קענסט נישט זאגן ווארט פאר מארגן, ווייל ווארט פאר מארגן פשט איז דו נעמסט אוועק פון מיינע השתמשות פון היינט. איז דאס זאג איך נישט די ווארט, די ווארט איז עד, פארוואס דארפסטו עס טון באיסור, טו עס בהיתר. אבער איך דארף עס טון באיסור ווייל נאר אזוי קען איך עס נוצן. מארגן איז נאך א זאך, איז א נייע חשבון. אזוי האלט די צלח און אסאך אנדערע, און איך שמעתי אז אזוי נעמט מען אן. איז נישט קיין פראבלעם אזא, ס'הייסט די בענקל איז געווען אנדערש וואס מ'רעדט דא, דא רעדט מען פון א עסן, פון א זאך, קענסט עסן נוצן היינט, קענסט נוצן מארגן, זאג איך אנשטאטס נוצן היינט נוץ עס מארגן, אבער דא קען איך נוצן סיי היינט און סיי מארגן, זאג איך אז ס'איז מותר. ער האט געטענה'ט אז וואס? ער האט געטענה'ט אז די עולם האט נישט ממש גענוצט קיין איין בענקל דארט, געווען זייער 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 גרויסע חידושים, צוויי זאכן, סיי אזוי ווי מ'האט געזאגט דא אז ער האט נישט אנגענומען די היתר אז אז השתמשות פאר היינט און פאר מארגן, און סיי אז בכלל אז ס'ווערט אסור, ס'קען ס'ווערט נישט, ס'דא א גרויס סאך וואס האלטן אז דער וואס האט אנגעצינדן דארט די לעכט, ס'הייסט, I'm sorry אויב אפשר איז נישט געווען קלאר פאר די מענטשן וואס הערן זיך צו, אז די מעשה איז געווען דארט אז ס'איז געווען א פרוי וואס האט אנגעצינדן די לעכט אויפן בענקל. האט די waiter עס געלייגט אויפן בענקל? ניין ניין, א פרוי האט געצינדן אויפן בענקל. פרוי זיצט אויפן בענקל, whatever, יא. א פרוי זיצט אויפן בענקל און די waiter האט עס געלייגט אויפן טיש. און מען האט פארגעסן וועלכע בענקל ס'איז געווען, מען האט אויסגעמישט אלע בענקלעך און קיינער האט נישט גענוצט קיין איין בענקל. so מען האט געהאט געזאגט יעצט אז ס'איז דא צוויי היתרים, אדער קען זיין אזוי ווי די צלח אז איך קען איך וויל עס נוצן סיי היינט און סיי מארגן הייסט הייסט נישט דבר שיש לו מתירין, ממילא ווערט עס אויסגעמישט מיט אסאך ווערט עס מותר, אדער איז דא א סברה אז די פרוי קען זיין האט קיינמאל נישט געקענט אסר'ן לויט די לויט די מהרש"ם מיט אנדערע וואס האבן געהאלטן אז אפילו א פרוי קען נישט אסר'ן יענעמ'ס זאכן. חוץ אויב די מאן איז דארט געווען די מאן און די מאן איז געווען דער וואס איז געווען די בעל הבית פון די פלאץ, דעמאלטס קען זיין אז ס'איז אנדערש אז כאילו ער שטייט דארט און ער זאגט איך בין מסכים. חשוב מדבר האסור איז געשטאנען דא אזוי, סעיף קטן ל"ג שטייט אזוי, אז אויב אז די גאנצע זאך שאלה וואס מען רעדט דא רעדט מען א גאנצע צייט אז די היתר איז א גרעסערע חשוב'ע זאך. דאס הייסט אונז האבן שוין געלערנט אסאך מאל די זאך אבער אלעס קומט פון דעם סעיף וואס דא שטייט עס שוין אין די מחבר בפירוש אז די היתר דארף זיין חשוב'ער. ואם שניהם שווים אסור. כזה הפוסקים דאם לכל העולם היתר חשוב יותר לידי אינו חשוב. אז לינן בתר דידיה והוא הדין איפכא, אייביג גייט מען נאך אים. וואס איז ביי אים מער חשוב'ער? מען גייט מיך שוין די גאנצע וועלט. וטעם ההיתר. טעם היתר טלטול, וואס איז געשטאנען דא? און פארוואס בין איך מתיר דאס? ווייל איך קען עס נישט נעמען, איך קען נישט צוטיילן די די שטיקלעך, יא, די שטויב פון די העלצער, רוצה לומר, די די למה בסימן שט סעיף ג אמרינן בפירות המונחים עם אבן בסל, אף גב דסל הוה פסול לאיסור להיתר, מכל מקום דאפשר לא יטלטל הפירות והסל כל זמן שהאבן מונח שם, אלא ינער מתחילה הכל על הארץ, ואחר כך ילקט הפירות לתוך הסל ויטלטלם. דארט זאג איך ווארף ארויס די שטיין און בלייב מיט די פירות, והכא נמי אף שצריך לאפר, ניין מיט די ינער קטמא שברי עצים על הארץ ואחר כך יקטמו את הקטמא לבד לתוך הכלי ויטלטל למקום שירצה, גיס אויס די זאך און נעם נאר צוריק די קטמא, זה כתוב דהכא לא אפשר לכנס אחר כך הקטמא, דא קען איך נישט נעמען נאר די זאך וואס איך וויל יא, משום דשברי עצים היינו שברים קטנים זייער קליין, או פחמים קטנים שאי אפשר ליטול האפר מלבדם איך קען עס נישט נעמען אליין. למקום המחתה. אויב איך אדער איך דארף די פלאץ, דא אז אי אפשר לנער שיפול למקום שצריך אליו לכך מטלטל כולו ביחד. ינער האפר אויב איך דארף נאר די shovel איז גיס יא אראפ, ואי איכא הפסד בניר אין צריך לנער כמו שכתוב סימן שט, סעיף ג' איז ווייטער די זעלבע זאך. און דא זעט מען לכאורה נאכאמאל דעם דין, אז אויב דו גייסט האבן א הפסד פון דעם, ווי אדער איך טו איך גי איך נעם עס ארויס פון מיין טאש אינמיטן גאס, בלייב איך אן מיין בערזל, פארשטייט זיך, און אפילו אינדערהיים אפשר אז מען האט מורא מען וועט אים בא'גנב'ענען צו אזא מין זאך, אדער ער וועט פארלירן, קינדער וועלן עס נעמען צו אזא מין זאך, אז א פאל ווי עס איז א הפסד, האט מורא ער קען עס נישט, הייסט עס א הפסד, דארף ער נישט מנער זיין אויב מעיקר הדין איז עס נישט קיין בשר און ס'איז מותר. האיסור עליו לבד, איז געשטאנען אז אויב בין השמשות איז נאר געווען די איסור אליין, רוצה לומר, בין השמשות על כן לא מהנה הנחת ההיתר אצלו, דאפילו היה ניטל איסור לגמרי משם, גם כן אסור כיוון דאיתקצאי לבין השמשות כנל בסעיף ד ז, אבל אם בשבת הונח עליו דבר איסור, אויב אין שבת האב איך געלייגט א איסור, הואיל בין השמשות לא איתקצאי הוה ליה מוקצה לחצי שבת וכמה דאין מוקצה לחצי שבת אלא כל זמן שהאיסור מונח עליו אסור בטלטול, איז דא האט מען נעכטן אויסגעשמועסט אז די ביאור הלכה געהאט געברענגט אז אויב וואס אויב ס'איז נישט געווען בין השמשות איך האב עס ארויפגעלייגט אינמיטן שבת, האט ער געברענגט א מחלוקת, איז דא די משנה ברורה ברענגט ער אז כל זמן שהאיסור מונח עליו אסור בטלטול, די משנה ברורה נעמט אן בסתם אז אפילו ס'איז נישט געווען בין השמשות אבער יעצט ליגט עס, ווילאנג ס'ליגט הייסט עס מוקצה מוזטו אראפשאקלען, וכן מותר להניח עליו דבר של היתר חשוב יותר מטלטל הכל ביחד אם אפשר לנער האיסור משם. שלחן ערוך הרב האלט אז נישטא קיין דיני בסיס אויף אזא פאל בכלל, ער נעמט אן די צד לקולא פון די רמב ם. okay, א גרויסע שכוח, thank you so much. די וואס אלע וואס פאנגען אן מארגן די new זמן, they should all have a bunch a bunch a bunch הצלחה. אמן.